Ond dwi wedi ffeindio, os dwi'n defnyddio rhywbeth fel yr app Heads Up, mae'n just gwneud iddyn nhw feddwl am rhywbeth hollol wahanol. Rhaid iddyn nhw feddwl yn annibynnol. Nid ateb cywir ydy nod y tasg. Be dwi eisiau iddyn nhw wneud efo y tasg yma ydy gofyn cwestiynau gan defnyddio bob amser a bob person os yn posib. Dach chi eisiau ymarfer yn gyntaf neu dach chi'n barod i fynd yn syth i mewn? Gen ti anifeiliaid? Clw? Oes. Gyflym. Oeddi hawdd yn braf? Ydy y tywydd yn braf heddiw? Clw? O, nag oi. Oed? Nag oi. Ydy. Nag ydy. Da iawn. Dwi ddim yn gwneud defnyddio fo bob wythnos y cwrs, jyst naw ac yn y man. Nes i ofyn iddyn nhw ar ôl i mi dechrau defnyddio technoleg yn y dosbarth, nes i ddweud, wel, oeddech chi'n mwynhau? And yr ateb oedd, oeddwn. Cos i dwi'n cael problemau efo iet yn nhw.